Ne qadar acayip ki, er bir insan fikir yürsetken, tefekkür etken, terin-terin añlamağa istegen Quran-ı Kerimni oqurken nice ayetler, mücizeler tapar, bulur. Ve onıñ içün Quran-ı Kerim surelerden ve ayetlerden ibarettir. Baqıñız, men aytmayım cümlelerden, amma aytam ki, ayetlerden. Ve bilemiz ki, ayet, ayet olaraq qaldı, tercime etilmedi başqa tillerge, ne bizim ana tilimizge, ne başqa yabancı tillerge. Ayet kelimesi, sözü arap tilinden kelgen kelimedir ve onıñ manası işarettir, mücizedir, alâmettir. Alâmet, işaret nege? Elbette ki, Quran-ı Kerim Allahnıñ tarafından indirilgeni. Allahu subhane teala Quran-ı Kerimde ayta ki, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Ve cealel qamara fihinne nura, ve cealeş-şemse siraca. Allahu subhane teala Aynı nur olaraq qıldı, yaptı. Amma küneşni ise şemma olaraq qıldı. Şimdi ise siziñ diqqatıñıznı eki sözge çevirmege isteyim. Ve bu sözler, nur ve şemma. Ne içün Allahu subhane teala Aynı nur olaraq vasıf ete, ikinci taraftan, ne içün Allahu azza ve cel küneşni şemma olaraq vasıf ete? Şimdi zemaneviy zamanında biz bilemiz ki, ilmiy taraftan, ay yarıqnı bermey. Ay yarıqnıñ ceryanı meşrebi degildir, küneş ise nurnu, yarıqnı, ışıqnı bere ve ısıta. Elbette ki, bunı insanlıq yigirminci asırda tanıdı ve ne zaman? Felekke çıqqan soñ. Şimdi ise sizge sual, Muhammad, aleyhisselâm, degen insan on dört asır evel bunı nasıl bildi ve ögrendi? Cevap, Ya da o da o zamanlarda felekke çıqtı ve bu imkânsız bilemiz, ya da bunı oña er şeyni bilgen, er şeyden haberdan El-Alimus-Semi Allah tarif etti. Ve elbette ki, biz buna inanamız. Ve elbette ki, bu Quran-ı Kerim soñ Allahnıñ sözü ve kitabı olaraq tayin ete ve delil ola.